Natural Samoa water, the taste of nature. Ia, ou te faatalofa atu Samoa, po o fea lava le itu o le kelope o lo o mafai ona e faafofoga ma maimoa mai foi. Ia, o le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame masani vaiaso taitasi o le Lavasiga. Ia, ou te iloa i ai nisi o faapea manatu o le polokalame lenei aso mataupu masani mai le faamasinoga ma tulaga faapena. Ia, ae o lenei taeao po o lenei foi afiafi, ia, ou te fiafia e faailoa atu le tatou Malo faaaloalogia. Ia, o se tasi foi ua iloga lona tulai mai i totonu o le atunuu, ia, aemaise foi le galuega faatusitala pei ona lauiloa ai i tausaga ua tele. Ma ou te fiafia e faailoa atu o le tatou Malo faaaloalogia i lenei taeao, ia, o le susuga ia Tuiā Paepae Logo i ai Pua Fuatogi le Toa, o le sui tauva mo le itumalo o Safata 2, ia o le afioga foi lea i le Tama le Fale o le itumalo. Soifua manuia Tuiā, faafetai mo le faaavanoaina o lou taimi i lenei taeao, aua foi le matou polokalame. Ou te iloa o lo o fai lava sina pisi o au fuafuaga, ia aemaise o lo o toe mamao foi le faamoemoe. Ia ua aumai lava lou faamautuatuaga i le matou polokalame e pei ona i ai le tatou faatasiga i lenei taeao. Soifua manuia Lagi, faafetai foi i lenei avanoa taua. E faatalofa atu foi i le paia tele o le tatou atunuu i lau faasausauga ua mafai ona faafofoga mai i le tatou polokalame i lenei foi taeao. Manuia lava ma faatalofa atu i le paia o le tatou atunuu. Ia, faatalofa atu i le tuafafine, loaloa aso e le feiloai. Ioe. Ia, ou te iloa o le a ta agai sao loa i le ta polokalame. Ia, ou te iloa Tuiā e tau le e a fai faaalia foi le tulaga o lo o taoto ai ia le gasegase o le tou itumalo. Ia, a ua tapisa foi le itumalo aemaise le atunuu i le tulaga o lea ua e toe switch mai ai, ia ma taulia le palota 2025. Tele ia le faatuatuaga o le itumalo Safata, Safata 2 i lau Afioga, lea na e pale mai ai i le tofi. Ia, lea ua pei ua toe ese le alavaa ua toe agai ai lou sa i lenei tausaga. Ia, se i saunoa ia, o le a se finagalo a o se tulaga foi ua mafua ai, aemaise o oe o se tasi foi o poutu i le la foi Vaega Faaupufai o le HRPP, a lea pei ua faateia foi ina ua faaalia foi le tulaga o lou finagalo. Ia, moni a au Lagi, pei o le tulaga lena i le tele o le faatuatuaga o lou itumalo i le faiga palota sa mavae atu nei. Aua o le mea moni lava ia, ou faafetai i le Atua ua ou malo mai. Aua e le i faigofie, e matua faateia au i le tulaga po o le result o le palota lea na uma atu nei. 25. Le 25. Sa i ai lava lou talitonuga e tele lava se avanoa ou te ofi mai i totonu o le palota. Ia ina ua pei ua faateia au i le sau o le palota, toeitiiti au faiaina. Ia te au la ia, ou te faafetai i lou itumalo i le faatuatuaga na aumai ia te au e tusa ai ma lenei faiga palota. O le suiga mai la i le HRPP e pei ona ou ulufale i totonu o le Palemene, Lagi e le i faigofie. Ma o lenei foi suiga e le o se mea na ou faia na o au. O lenei suiga pei o se tofana ae i le itumalo. Ia pei o latou foi la ia na lagolagoina au i le 2025, o latou foi ia lea ua faamaite o e sui le mea ou te agai i ai po o le alavaa e tatau ona ou i ai i totonu o upufai o Malo. E le o se faaiuga la faitoatasi, o le faaiuga faiga paaga a lou tagata ma lou itumalo. E faatolu ona fono le matou itumalo ma faatalanoaina lenei mataupu. Faamaite foi le itumalo e tatau ona sui le Vaega Faaupufai ou te i ai, ia ae ou liliu atu i le Vaega Faaupufai a le FAST. A o i latou foi na faamaite o i latou i totonu o le HRPP, po o i latou sa lagolagoina malosi au, latou tonu lava ia na faamaite. Ia ona o tulaga o le vaaiga i le tele o suiga, ia ma i o latou lava lagona e tusa ai ma faiga faavae Ia, tusa ai foi ma faasalalauga o lo o vaai pea i ai, vaai pea i ai. Ia, pe ua i ai o latou faitioga ma tulaga faapena, ona ua tatau ona fai se suiga. Ia, pei la ona ou talanoa atu, e le i faigofie. Ae o suiga e le o se mea leaga o le mea lelei. Ua le mafai ona tatou tutumau i se mea e tasi pe afai ua manaomia suiga. O lea la o upu a le Tusi Paia, a filifili i mea uma, taofi mau i mea lelei. E tatau foi la ona tatou tilotilo, ia ma le silasila a le itumalo, ua tatau ona fai se suiga. Ona ua vaavaai lava ma le totoa i le tulaga o le faafoeina o le Malo. Ia e le gata i lea o le matou agaia o le Malo. Ua le talafeuga la, ua fai lava si le paleni. Pei o le ala lea na ae ai se tofa i le matou itumalo, ua tatau ona ou sui. O le tali atu la i lau fesili, e le o se faaiuga faitoatasi, e le o se faaiuga faigofie, a o le faaiuga foi, ua faia lava e i latou o e na lagolagoina au i le 2025. Ma lou faaaloalo. E foliga mai la o lea la e te mafanafana a, aua o lea e te saunoa mai, o i latou ia sa support ina oe i o i le HRPP, o i latou foi ia lea ua toe support ina oe i le tulaga o le FAST. O lea lava lau Afioga, pei ona fai atu e tele lou amanaia o lagona o i latou e na lagolagoina lou tagata. Ina ua faamaite la ma ou tilotilo foi i le silasila a le itumalo, ia e le tatau ona ou faatauta pe faatautee i ai. Afai ou te tilotilo atu ua 90% le fuli a le itumalo, ia e le mafai lava au ona faatauta ma faataumatatao i le finagalo o le itumalo, aua o le itumalo na filifilia au. E tatau foi la ona ou usitai ma amanaia ia leo o le itumalo. O siufofoga la ia o le itumalo, e tatau ona ou sui le Vaega Faaupufai ou te auai. O le ala lea, e le faigofie nei mea. E fai o taimi alu, o tupe alu, ia o le malosi, o tele le pressure mai nei tulaga faapenei. Peitai, o tatou lava ia i tulaga o faaupufai o Malo, e tatau lava ona tatou tilotilo totoa. E le i sau foi se isi e eva i totonu o Vaega Faaupufai. E le o se mea foi tatou te omai nofonofo ai ma folau le tai malu. Tatou te fetaiai ma faaosoosoga, fetaiai ma luitau, ia aua lava se tulaga manuia o lou itumalo ma le Malo. Lea la ua e taua le tulaga lea o le nofoa po o le 12 kilo se nofoa e nofonofo ai, ia o tulaga foi o le faamanuiaga o le Malo lea e taulai ai. Ia ta talanoa la i ni au fuafuaga mamao, afai ae pale mai totonu o le faiga palota lea o lo o loma nei, o a ni fuafuaga mamao mo le manuia o le itumalo? Ia aua o lea ua taoto le Fono Faavae, ia lea ou te iloa foi lea ua i ai tulaga faapena, ia a o oe aua ou te iloa e i ai sau plan faataatia mo le itumalo. O lea lava, i le 2009, na amata ona ou tuufaatasia ai se polokalame e tau o le taofia o sauaga i tina ma tamaitai. I le 2010 na faia ai le muai Mrs Vaiee po o le maua Paolo i totonu o le matou afioaga ina ia aloaia ai fafine nofotane, ia po o tagata ese o lo o mau i totonu o le nuu, ia ave i ai se faamuamua ma ia taofia ai sauaga mo tina ma tamaitai. 2010 lena, faatulaga faasalaga. I le 2019 na toe fai ai foi se faatasiga sili ona tele na i ai. Ia na avea foi le Afioga i le Palemia ma Faamasino i lena faatasiga, ia o le Afioga foi i le Sui Palemia, vaega o le Ombudsman ma le tele o vaega o le Malo sa lagolagoina lea taumafaiga. O le taumafaiga sa vaai mamao i ai, ia a o lea ua sao lava, aua o le tele ia o le afaina ma le tau toe faamalosi mai e le Malo i le puipuia ma le taofia o sauaga i tina ma tamaitai, a ua leva ona galulue ai le nuu o Vaiee. Lea ua ou manatua, ua ou matala, lea ua ou manatua, sa, o oe sa taulamua i le tulaga lea o le faiga o faasalaga. I mea mamafa foi faasalaga sa faapena ona faataoto e le itumalo i le taimi lea. Ae sao ai oe, o le mataupu lea na outou aumaia, o le mea lea o le tulaga lea i le matau foi i faamasinoga, o le tele o mataupu faapenei e avatu. Ioe. Le tulaga la lea aua o lea e pei lava o lea e fesiligia e le faamasinoga ia pulega a alii ma faipule i gaoioiga foi faapea e tatau ona a ma a ma a. Ia lea ua e tulai mai la i i le vaega lea. O faaauau la le tou polokalame lea ma faasalaga mamafa ia i le itumalo? E le o mafai ona aveesea. O le faasalaga na matou faatuina i le 2009, e $500 i le tama po o le po o i latou foi e faaoo ia ni sauaga le manaomia i tina ma tamaitai. A i le 2019, na sii mai le 500 i le $2,000. Ua i ai la i latou na faasala ai i faasalaga nei. E le i faapea la o aveesea, e tumau leaga ua uma ona fai le matou tusi tulafono po o taiala a le matou nuu. Ua uma foi la ona resitala i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, o lo o faamauina ai nei iugafono ma faiga faavae e mulimulitaia e le nuu. E le mafai la ona toe aveesea, o lo o tamau lava. Pei ona e silafia Lagi, o matou le nuu e tolu e i ai nuu o Upolu, o matou o Lotopuea ma Satuimalufilufi ma Mulifanua, sa pailateina ia le polokalame lea a le Ombudsman mo le puipuiga po o le taofia o sauaga i tina ma tamaitai. Ia o matou la le nuu ua leva, lea ua toe tautalatala mai e nisi o sui tauva, ia ua leva ona galulue ai le nuu lenei o Vaiee ma faalauiloa atu foi i le itumalo. O le tasi lena fuafuaga mamao o lo o tilotilo ai e faataua pea. Atonu o le taualuga o lenei tausaga, matou te tilotilo ai i se activity, ia po o le a foi se faiga, pe toe fai le Mrs Safata po o le Maua Paolo, tauafiafi o Maua Paolo i Safata, e amanaia ai pea ia tina nofo tane. Ae le gata i lena, o le taofia o sauaga mai tina ma tamaitai. Lua, o lo o matou tilotilo malosi i aafiaga o le fualaau faasaina, ina ia mafai ona tilotilo le itumalo e ala atu i le Fono Faavae e faatulaga ni Komiti faapitoa i totonu o nuu, ina ia mataituina ia fualaau faasaina e avatu i totonu o nuu ma i latou o lo o tagofia fualaau faasaina. Aua ou te talitonu, e le tatau i se tagata e tagofia fualaau faasaina ona avea ma sui tauva o se faiga palota. Sao lelei. E tatau ona taulamua i matou o lo o o i totonu ona tausia le Tulafono lenei. O le mea lena e taua tele, o lo o ou tilotilo malosi lava ina ia mafai ona o a ni tulaga uma e puipui ai le afaina ma le filemu o lou itumalo mai fualaau faasaina. 3, o lo o tilotilo i mafatiaga o le itumalo i le tulaga o le mativa ma le le tagolima. O lo o tilotilo la po o fea la e taoto i ai ia tulaga o le oi o le itumalo ma le mamalu o le itumalo. Tele lava mea o mea fai, aemaise o faleaoga, fale faifeau, fale apitaga, fale komiti, e tau sao tupe ia le nuu. Pe o lena la lea e tau ave i ai lau faamuamua, a mafai ona faamautu vaega uma nei, ia ona saoloto lea o aiga taitasi mo le atinaeina o latou aiga. Ia ua aveese ai lenei avega mamafa mai i le tau sailiga o tupe e fai ai tulaga. Aua pei ona e silafia o faleaoga o mea patino i totonu o faiganuu. E pei la ona i ai le matou poloketi i le taimi lenei, ua matua mautu ma matagofie faleaoga ua i ai nei lou itumalo. Ave lau faamuamua i faleaoga, aua a lelei le mea e aoaoina ai a tatou fanau, ia e fiafia foi fanau e omai i le aoga. 4, o lou tilotilo i mea ia o faalavelave faafuasei, pe faapefea ona puipui. Ua tau tilotilo ina ia mafai ona fai ni fale laiti tai 5 mita faatafafa, aoga uma taitasi uma o le itumalo, e store ai ia mea e tapenapena ai i faalavelave faafuasei. O lau tilotilo lena. O lea ua ou tilotilo i taua ua tutupu nei. Ua ou tilotilo i fefaatauaiga ne i mea ane ua taofia. Ae a fai ni fale pe 5 faatafafa mita e tuu ai i totonu tapoleni. Totonu lea o le itumalo. I totonu o le itumalo atoa. Ia tofu le aiga ma se fale faapena. E separate mai le fale e nonofo ai, ina ia store ai uma mea tau disasters ma faalavelave faafuasei. A tupu mai faalavelave faafuasei, a lava tapena le aiga. E le gata i lena, ia lava taumafa. Ia fai se polokalame po o se project foi lele, ina ia faaputuputu taumafa manaomia mai lea taimi i lea taimi, ina ia mafai ona i ai taumafa mo taimi leaga. Food security For security purpose. Ia pei o tulaga na o lea e tau tilotilo mamao i ai. Ia, vaai loa i le tulaga o pisinisi, tilotilo i le gataifale, faigafaiva ma faatoaga. Ae pei ona e silafia le remittances lea e tua i ai le tele o aiga ma itumalo. Ia o lo o tau tilotilo pe faapefea ona faaleleia le tulaga lea, ina mafai ona faatumauina ma faaauauina lea faamanuiaga i totonu o aiga. Ia pei o se o nai vaaiga mamao na o lea e tau tilotilo i ai, aua tulaga o le itumalo. Ae a le tulaga, aua ou te iloa o le tou itumalo, ne i te i ua sese au po o outou ea po o le isi Safata lea na talosagaina mo se falemai. E le o outou a? A foi e silafia e le soona faia ni falemai i totonu o fuafuaga po o le infrastructure a le Malo, ae fai fuafua i mea o... O lo o i ai le falemai i totonu o le matou itumalo i le taimi lenei. Peitai i le taimi na ou faipule muamua ai i le 2006 2011, sa pasia le falemai e toe faia i le afioaga lea o Fusi. Ae peitai ua o le taimi lena, na ua i ai le budget, ua i ai mea uma, ia ua i ai foi nai vesiga e tusa ai mo fanua e faatu ai. Lea na ala ai ona toe taofi le falemai lea. A o le taimi nei, o la e i ai le falemai i le matou itumalo i le nuu lea o Saanapu. Ia o la e i ai le isi falemai i o i Falealili e tau fuafua faatatau i ai ia tulaga ina ia mafai ona lava fomai, lava teine fomai, ma tau tilotilo i le va lea o feoaiga o le mamalu o le atunuu. Ae taua tele le i ai o se falemai i le matou itumalo, leaga o le matou itumalo le isi itumalo lea ua tele i ai mea o faletalimalo, mataaga. O lo o i ai foi sau fuafuaga mamao, le lake lea i totonu o le nuu lea o Vaiee, ia o se lake ua ou tilotilo ua leva ona ou galue i mea tau turisi i Hawaii. Tau tilotilo lava po o le a se tulaga lelei ina ia mafai ona faaaogaina lena lake e avea ai ma se tourism attractions foi po o le a se mea e fai ai ina ia mafai tau vaai se vaa kalone foi lele 50 kalone, ia fola, tuu i ai ma ni tamaiti se toatolu, se selo ma se ukulele ma se kitaroa, ia ona aloalo laia ae faamatala le foi lena le talafaasolopito o le lake lenei, po o le vai tutotonu lenei, i le mea foi na suatia e le i'a. Pei o tulaga uma lava na o lea e tau tilotilo i ai Lagi mo le faalelei o le itumalo. Na e taua le gataifale. Ia e le o toe po se lilo i le tulaga lea e tulai mai nei i le vaa foi lea lea na goto i gatai ifo o outou. O le, ua, ia, o le foi tau le faailoa atu, o le foi e tapisa ai le Palemene i le talanoaina o le tulaga lea i le taimi nei o tupe maua foi lea a le itumalo ma tulaga faapena. O lea e pei e matau atu na sau muamua ia le vaevaega pei sa feoloolo le seleni e maua e household a aiga taitasi. Ia a o lea ua toe faalogo atu ua reduce le tupe maua i le tulaga. O lea foi na matauina na sau le faitauga o le itumalo e 800. Ia ae toe sau le faitauga mulimuli lea ua oo ova i luga i le 1000 ma ona tupu. O i ai ni aiga ua maua ni faamanuiaga i le taimi lenei mai le a foi nei, mai le vaa lea le Manawanui? Lau Afioga, o le a ou toe tautala foi i le tulaga o le vaa lenei. O le aso lava na goto ai le vaa lenei ma feiloai muamua ai, pe lea na tatou feiloai i Tafitoala. E manatua le aso lena. Na uma loa le tatou feiloaiga i le aso lena, o le aso e sosoo ai na ou call ina ai le fono a le nuu, a le itumalo. Faatasi ai, ioe, ina ia mafai ona tuufaatasia se komiti e finauina se taui mo le itumalo o Safata. Lea la na afua mai nei mea uma lava. O ua oo la ina faamatuu mai le $10 miliona lea, o le $10 miliona mo Safata. Uma foi la lea ua faamatuu mai, a ua talanoaina pe faapefea ona tufatufaina. E tolu la options foi ia ma vaega na aumai e filifili ai le itumalo, pe tuu mai i le itumalo latou te tufaina, pe tufa e le Malo, ia pe hire se kamupani faatuatua foi po o le consultant e latou te tufaina ia le tupe lenei. Peitai, ia lea ua manumalo le tuuina atu lea i le Malo latou te tufatufaina. I le taimi nei la, e tele aiaiga ma faiga faavae ia maliega o lea sa fai nei survey, tuufaatasia ia aiga ma tau fai faamaumauga aua la le tufatufaina o le tupe lenei. O lo o tele lava faitioga i le Malo, ia ia te au foi, e i ai foi matou vaivaiga o le matou itumalo, ona e le o atoatoa faamaumauga ia e manaomia, o lo o faatuai mai totonu aua le fuafuaga a le Malo. Ua tele la ia maliega ua oo, lea ua oo i totonu o le MOF, po o le vaega o le tupe, lea ua faamatuu mai, lea o le a faamatuu mai i le itumalo. Ou te le iloa po o nei, faalogo ananafi mai ua maua isi. O lona uiga e feauauai lava le sau e faasolo mai. Lua, e le i i ai se taimi e tasi ua logo ai matou e le Malo, a mea ua reduce le tupe. O le tala ave lava lena lea ua ou vaai atu i tusitusiga. Fai mai, ia o le mea lava na fai e le nusipepa ia, ae le o se FK mai le Kapeneta. Leai se official. Ia leai se official words ua aumai. E leai foi se mea ua faailoa mai, aua o au lava e fesootai muamua e le Malo e tusa ai ma nei tulaga. E leai la se, e le i faaitiitia, o la e tumau le matou $1,100. Ua ou lava tala atu la i lau Susuga Tui'a, e i ai se feagaiga po o se agreement foi lele na saini e le Malo ia ma tagata foi o le itumalo, aua pei o le isi lena mea lea e pop up mai le taimi nei, faapea lea ua, a e saini loa i le agreement lea o lau tupe lea e maua nei, e le toe maua se isi au tupe i le lumanai. O i ai se agreement faapena? O lo o i ai se agreement, vaega faapena o le agreement. A o le agreement le o, e pei e le o talanoa i le faaauauina o se talosaga mo se taui faaauau mo le gataifale. Pei o le o le a foi lena o le agreement lea, o lea e faasaga tonu e $10 miliona lea e tufa nei. Aua e aumai le agreement lea e saini, ua leva ona i totonu le isi au proposal. La ua taoto nei i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta le isi au proposal, e le lava le $10 miliona lea na aumai. Tele le afaina o matou gataifale, ia ma le soifua alualu i luma o augatupulaga i le tele o tausaga ua afaina ai talu le vaa lea. La la ua taoto ai. Ma e le mafai la ona aafia ai ma noatia ai se maliliega aoaotetele ma se talosaga aoaotetele a le itumalo ina mafai ona toe maua se faaauau. O lea lava la e faaauau O lea e faaauau ia au taumafaiga. E talosagaina le isi, aua o la e ua mafai ona pe 10 tausaga fai ai se faaauau foi lea o security o le gataifale. Ae le gata i lea, ia o se tupe mo se compensation mo le itumalo. O le faapea mai o le tele ua faalogo i le tele o lauga a le Palemene, faapea mai e tatau ona aafia Samoa atoa i le compensation. Ia na ou faapea lemu ifo, a tatou tilotilo i le vaa foi lea na goto i Tauranga i Niu Sila. Tauranga is just a district. Lea na award ai le 96 miliona i le tribe lea o le Hui a tagata Maori po o le itumalo. E le i faapea na tufa atoa ia Niu Sila. E le i faapea foi na tufa i ni itumalo. Na o le tribe ma le district o Tauranga na compensate i le vaa lea. Pei lava la pei o le mea lena o lea e tau tulituliaupu. Leaga le vaa lea na award ai i le tribe lea, le 26.5 miliona i le community lea, mo le mea o le afaina o le mana, o spirit, o le tusa o le faia le tagata ma le sami. Tele la tulaga ia lea e base ai foi ia le talosaga lea ua toe tuuina atu i le Malo, ina mafai ona talosagaina, e le taitai lava le 10 miliona lea na taatia mai. Ma e le uma lou finauina, po o fea lava e oo i ai, ia atonu e faaauau lava le finau. Faatoa to ai le pulou ina ua leai lava se isi avanoa. Ae ou te lagona e tele lava le avanoa e tatau ona toe silasila i le Malo ma le Malo o Niu Sila i le tulaga o le afaina o gataifale o Safata. Aemaise e le se mea foi lele na le pe 5 tausaga ua mou atu e long term lava le afaina o le gataifale o le itumalo. A foi la lea, ua tele amo pe o figota, o le togatogo la e o ia matou. Tele lava la sona aafiaga. Ae saolelei lava. O i ina Safata le, o Safata le isi, lea e i ai le isi conservation tele lava o le togatogo. Ae te silafia foi o Pasefika atoa o Samoa le togatogo po o le conservation sili ona tele i le Pasefika. Ae la o Safata la, e sili atu la ona tele ia Samoa atoa. E pei o le tulaga lena e tele lava si ona afaina. Ia e tusa ai ma le vaa lea e goto i gataifale. Silasila o le vaa lea e nofo i Tauranga ma le tupe na faamatuu e le kamupani, e pei e tusa ma le $500 miliona na faaleleia ai gataifale ma tupe na faamatuu atu i le community. A o tatou i inei i Samoa, ia, o le vaa lea na goto o le vaa tau. O le vaa tau. Tele la chemicals ma isi aafiaga, ia le suauu ma penisini, mea oona e ono afaina ai le gataifale. Ia pei o tulaga na o lea e tau tilotilo ai ma finauina, ina ia faaauauina se taui talafeagai mo le matou itumalo e tusa ai ma le vaa lea. Malo. Ia talatalanoa i le palota. Ia. Ua e sauni i le palota? Ia, e leai se isi e alu e fusu. Ua toe 2 vaiaso, o le aso 10 lea e sauni i le faiga palota. Ia lea na amata mai le talatalanoaga, ai sioga e confident lava ia lau afioga i le palota. Toalua lea e te lua tauva, ia e le ni tamai tagata foi e tulou tauva o lau ia foi o le itumalo, ia o se tasi o le tamaitai faipisinisi, ia o se tasi o se tasi foi ua iloga i le tulaga foi tau aoaoga i totonu o le atunuu. Ia po o is there a threat foi lele from them i lau taumafaiga lea e alu ai nei? Ia te au ia a faapea o la e talitonu ia te oe lava, ma ou taua ma lau tautua i le itumalo, e leai lava se mea o le a faapopoleina ai. Ou te nofo i totonu o le itumalo, talanoa i le itumalo, ou te iloa lagona o lou itumalo, ou te iloa faaleo ia leo o le itumalo. Ua ou iloa ia o latou manaoga. Ia te au la ia le sauni atu, e leai lava se faapopolega. E leai foi se tagata e alu e taalo e faiaina. A foi e taumafai mai foi le Afioga i le Faauluuluga ia ma le fetalaiga ia Leleua. Ia, o le tulaga lava lena e i ai. Ae e leai ma sina ou popole e tasi. E le faapea la ua fai atu o se faamaualaloga, ae ou te le tuumamaina le palota lenei. Ou te le manatu faatauvaa foi i ai. Pau lava le mea ou te iloa, e leai lava se isi o matou nei o lo o alu e faiaina. E alu lava ia malo. Ou te tapena foi ia ou malo, ma ou te le mafai ona ou tuulafoaiina lou itumalo. Ou te le alu faataetaealuga. Ou te i le mea foi lea na ou alu i le FAST, e le mafai ona ou alu tutoatasi. I have to believe in myself. Ia, aua a tutoatasi, ou te le iloa la po o le a se tulaga faapefea lea e ave i ai lau faamamafa. Ae ia te au ia o lou talitonuga maumaututu lena, ma ou te talitonu foi o lo o tumau le lagolago. Ma o le lagolago lava a le matou itumalo, e tusa lava ma le 90% o lea e i le faigamalo. E tele la le sao o le Vaega Faaupufai e tusa ai ma lau taumafaiga. Ou te i le mea lena ua fai atu ai le gagana faatauvaa, o le faafetai foi i le Vaega a le FAST, ou te faafetai ai i ou aiga, o le nuu ma le itumalo, aemaise lava supporters, supporters ia a le FAST i le latou lagolago mai. O lea la ou te talitonu ai ma ou i ai se mafanafana e alu ai i le palota lenei. E leai se agaga faamaualuga pe fualoa se tagata, ae ou te le tuumamaina le palota lenei. Ou te galue pea i le taimi nei, o lo o faaauau lava galuega i le itumalo. Aua e le mafai ona omai fai upu teuteu muafale, ia aua e tatau ona fai ni tino au upu. I le na o le faapea mai, amanaia leo o le itumalo. O le amanaia o leo o le itumalo, o le fai o se tino o leo o le itumalo. Fai ni galuega iloga ai. Aua e le mafai ona omai ma faaali lagona ma mafaufauga, ae fai se taeao, fai se mea faatino, faatino ia folafolaga ma faamatalaga e tusa ai ma lou faiva alofilima o le avea oe ma faipule o le itumalo. Malo faafetai. Lau Susuga Tuiao, ou te iloa o lea ua lamalama faaiu le ta polokalame, ae o le avanoa lenei ne i i ai se mataupu ua pau ia te au, a o lo o e fia saunoa ai faamanino pe faamalamalama, ia o lou avanoa lenei e. Faafetai, faafetai lava. E leai se mataupu, ou te lagona o mataupu masani lava. Peitai ou te faaaogaina lenei avanoa taua ou te faafetai ai i le tatou itumalo. Faafetai ai i ou aiga, faafetai i lou nuu, faafetai i le tatou itumalo Safata 2, faafetai supporters a le FAST, ia faapea foi uo ma e masani o lo o lagolagoina lou tagata. Momoli atu lau faafetai tele. Faafetai atu foi i le aufaigaluega a le Atua, susu i lau susuga i le Toeaina Kereta Fuafiva, faapea foi le susu lau susuga i le Epikopo ia Taliau, le afio o le Afioga i le Patele ma lau susuga i le Peresetene o le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai, ma le nofo a faafeagaiga o le tatou itumalo. Faamalo tapuai. Faamalo le fai tatalo aua lo matou alofaiva i upufai o Malo. Ou te ofo alofa atu, ia, ma ou avatu foi faaimalu i puega. O le a se laa ua sasi, a o se upu ua le tautamaliia i le tatou va nonofo ai, ia malu ave i fale. A o le agaga o lou tagata mai loto maualalo, ou te faafetaia ai ma ou faafetaia lo tatou itumalo. O le a se mea o oo i ai lou malosi, taumafai lava e tautua ai lo tatou itumalo. E le o au o ni tagata o folafolaga, e le tele foi ni faamatalaga, ia o lau lava sini tauave, ia fai se tino o tala. O le mea lena e sili ona faataua ia te au, ia lagonaina leo o lo tatou itumalo, ia ma faatauaina lo outou paia ma lo outou mamalu. O le mea lea ou te ofo alofa atu ai ma ou faapea atu, faafetai lo tatou itumalo. Ia alofagia le palota o loma nei, ina ia mafai ona tatou palota ma le atamai, filifili ma le tonu, ia aua tulaga o le tatou itumalo. O ai lava o matou o le a tusilima i ai le itumalo, ave i ai le lagolago. O lau tatalo atu lea i le tatou itumalo, ia manuia ou faiva le itumalo Safata 2, o le itumalo e pele ia te au. Ia manuia foi le faasausauga a le atunuu i ona vaega eseese. Faafetai foi Lagi, manuia le polokalame. Faafetai. Ia alofagia le Atua ia maua pea sou manatu aua le tautuaina o le tatou atunuu. Soifua ia ma ia manuia. Ia, malo faafetai lau susuga. Ia, e avea foi lenei avanoa e fai ai lou leo faatauvaa, e momoli atu ai se faafetai a le matou polokalame o le Lavasiga i lau susuga e tusa ai foi ma le talisapaia o le matou valaau atu. Talitonu Tuia, tele ia o galuega o lo o taoto mai i lau work plan i le taimi nei, ia ua faaavanoa lava lou taimi, ia aua le tatou polokalame i lenei nai aso. Ia faamanuia foi le Atua, ia faatasi atu le Atua i auala faapena ona toe foi atu, ia aemaise foi ia le faamoemoe o lo o faapena ona loma nei i le 2 vaiaso talu ai. Ia o lena Samoa ua outou faafofoga mai, o le faaopoopoga lena o le tatou polokalame faapitoa i lenei aso, o se tasi o sui tauva mo le itumalo Safata 2, aua foi le faiga palota laitiiti o lo o loma nei, ia o le susuga ia Tuia Paepae Logoiai Pua Fuatogi Letoa, o lo o tauva mai mo le nofoa o le itumalo o Safata 2, ia po o le afioga foi i le Tama i le Fale. Ae toe tuli tatao mai le faaopoopoga o le tatou polokalame i le vaiaso fou. Soifua. Soifua.